Hello friend, Max Naga vlog ase de. This is not common public platform. Sadi bhai khan, morom pra moi notun vlog khulise, Max Naga vlog. Why? Because moi bi hodai moi la common public platform te ahi kena apni khan ke log kuribo napare. Etu pra hi moi Max Naga vlog khuli dia ase. To moi aji moi la jonom jaga te ahise, my birth place na. To itu Imloimi ase hoile bi, aru alag portion ekta ase, Imloimi aru Yeshelto majot te Amtami koi kena thake. Yate moi laga grandfather aru moi la father khan yate thakise. To ghor to itya bi ase sabi, itu khan ghor ase. Itu moi la baba para buna laga ghor itu ase na. Aru itu kolen te, itu to kolen type hoi jaise, itu kolen te to hoile tu itya khali charta ghor ase. Jun manu itya thaki ase, Isor nam pra takhan ke bi dhanyabad di ase, aru moi ekbar apni ke dekhabole mon ase. Sabi de, Max Naga laga bacha time te moi itya thakise de. Aru moi itya thaka tu moi jane. Aru moi itya Dimapur te ase hoile bi moi birth place te ahise. Kote kile ahise koile tu moi laga dada bikise. Ami khan head GB Imloimi laga murise tu aru GB change kuri ase. Tu moi dada bikise na, tai pra GB hobole ase koi kena ami khan prarthana lobole ase. Tu unfortunately aru luckily koi kena moi laga jonom jaga te ahibo parise. Aru moi Max Naga notun vlog khulise. Tu moi laga birth place laga vlog tu khuli dekhabole mon, sadi bhai khan, I'm running, okay? Running. Sadi bhai polai ase de. Aru sabi he. Upor basla, aiya, sob dekhabo napare de hoile bi. Hosa para bi mobile te tu jungle jungle dekhibo. So, apni khan ke dekhai dia nishina na. Max Naga vlog kenika lagi ase apni khan? Man, moi town te najabo de. Aru this is my second vlog na. Moi first vlog tu lagai dise. Aru aji moi la nephew logote ahise. Tai bi ekta YouTuber ase. Tai bi ifale lagai thake video na. Aiya, sabi na, tai bi olop handsome ase de. To, tai bi, tai laga channel bi ase, My North East, My Life North East koi kena etu la channel bi ase. Tu yate thaka manu khan morom pra Naga manu ase. Tu ki ki type te hoile bi initial stage te tu olop bhal bi napabo pare, hoile bi support kuribi. Aru comment section te moi ke bi comment kuribi, tai ke bi kuribi, aru My Life North East te bi subscribe kuri dibi, tai laga channel te bi na, tai bi. Hello, My Life North East Time. Please subscribe my channel. Hoi, hoi, hoi na, My Life North East Time na. Tai itu, tai bi channel ekta khuli kena ase na. To aji moi jun vlog banai ase, moi la nephew ase. To keneka ase na? Vlog te eneka hi kobo na, aru ki dekhabo na? Aru moikhan la colony na. So, itya juntu jaga te ahise koile tu, itu tu hoile tu, ami laga grandfather laga kiba jaga te ahise. Ghor jaga te na, tuli takhan tu shift hoi jaise, migrate kuri kena ami khan Dimapur te, Nikhe village kuri kena Dimapur te ahi jaise. Aru ami khan laga itu colony alag, aru itu Imlem ka tu itu alag ase. Itu Imlem bosti ase. To sadi bhai khan, log kura karne bishi thanks. Apni khan ke log kuribo para karne. Yate itu colony te to hoile tu khali charta ghor ase. Sob man kunba tu janibo, kunba tu najanibo. Hoile bi itu Imloimi ka tu hoile tu ami ekta gana kuribo de. Sadi khan de. Na? Li chaposu, li chaposu, ya lei pove. Yeshelto mi Imlomi sajai tulu. Ka tu le tu Naga manu khan bi jane, Sema khan bishi jane na, etu gana tu na. It's raining. Pani tu gira shuru hoi jaise. Pola pola. Olai jabo. Etia moikhan la side la ghor ase. Aru utu upor te moikhan la ghor thakise. Ulai jabo neki moi na, it's raining na. Aru moi next vlog te le tu alag ulai dekhabo de sadi khan de. To moi koa nishina, moi la nephew bi aji moi logote cooperation kura ase. To ami bi notun ase, iman subscriber iman bi nohole bi kiman subscribe kuri kena sai di ase. Tai la channel te bi My Life North East Time na. Yeah, yeah. Tate bi subscribe kuri kena sai dibi, aru support kuri dibi, aru comment section di kena moikhan ke advice dibi, eku nohoi. I'm welcome na, moi welcome ase. Comment section te log kuribo lage na. Aru pani gira suru de. Let's go. So, bye bye. Jabo, tai la gari para loi kena ahise. Vlog lagi nani ahibo no? So, video check na la. Itu la. Pani bi gira suru, but it's something interesting na. Aru sabi nai, ghor ami khan bosti chari kena ja pache de, it's raining, okay? Ami khan bosti chari kena ja pache de, manu khan sabi. Ghor khali khali hoi jaise, etu khan sob ghor khali, okay? Khali ghor. Again, this one also khali ghor. Okay, manu nai hoi jaise. Ami khan ja pache de, manu khan bi sob ghor bari mati khan chari kena jaise. Na? Palabo, palabo, palabo. Okay, I'm running. So it's raining, okay? I'm working out. Bye bye. Thank you for watching my video. Sadi bhai khan, bye bye.